Cette émission est réalisée en partenariat avec la MEA. Mo larg zot enn ti timing. Tou bann lezot izaze de larout, zot napa tro kler, zot tann sourd, zot inpe bet, parey kouma mwa koumsa, ek lor la, zot pa pe pran zot kont. Ce n'est pas forcément vrai, mais c'est un secret de survie. Dan sa lepizod la, nou pas lor la. Ki mo pe rod dir par la? Ok, savedir ki zot bizin fer koumadir seki mo'nn fek dir ti vre. Pa pran pou aki ki dimoun trouv zot vini, tann zot vini, ouswa kone ki zot pou fer, ouswa pou fer zafer lozik. E sa, se vre pou le moto, me sa vre osi pou le vwatir. Rapel zot, Defensive Driving, epizod nimero 2, nou ti pe pas inpe lor la. E ofet, se enn ti trik ki zot bizin servi toulezour. Koumsa, zot evit rant dan enn sitiasion ki kapav pa tro top pou zot, sirtou si zot lor moto. E ofet, se ase sinp, hein, il suffit de regarder partout en même temps, loin, près, devant, derrière, en haut, en bas, droite, gauche. C'est compliqué ? Non, c'est très simple. Si zot met an pratik bann bon reflex, par exanp, si mo pe roule, mo ena de laglas ki pe get deryer mwa, hein, pa tou sort kalite model ki ploye devan, tousala. Kikfwa zot pa pou gagn lamann ar sa, me zot pa pe trouv nanye, sa li la pa pou gagn lamann, li la pou zot sekirite. Donk, zot bann laglas, kan zot pe roule detanzantan, zot mem pa bizin bouz zot latet, zot fer koumsa, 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 koumsa. Kan zot tann enn son adrwat ou agos, zot pa sir ek zot pa trouv li ladan, nek ki amenn enn ti kou koumsa. Konpran? Donk, situational awareness, kouma nou dir plizier fwa, la nou pe koz seki pe arive toutotour. Se seki le pli fasil a zere, parski tou an plas, an plas. Me kot sa vinn inportan, se ki zot bizin get lwin devan, swa, par exanp, si ena enn obstriksion lor larout e ki zot kone ki tou bann transpor pou ralanti rapidman, be si zot finn trouv sa depi lwin, zot kapav antisipe. Parski pa bliye, tou dimoun pe pez frin vit vit korek, zot pe pez frin. Me deryer ki pe arive? Zot bizin kone ki ena, non selman zis deryer zot, me bann loto ki ena deryer, deryer, si zot trouv enn inpe eksite, lot, zot kone li pou kapav enn problem dan enn frenaz dirzans. Mo pou larg zot enn de ti tip lor ki bizin tcheke lor zot moto kan zot arete ninport kot sa, me finalman, comment on met ce que je viens de dire en pratique? Alor, zot bizin fer bann senario katastrof touletan. Se kwa enn senario katastrof? Mo pe roule, 100 met devan mwa, ena enn ti lakrwaze avek enn loto pe rod sorti. Li pe atann so plas pou li sorti. Zot, ki zot pe fer, zot pe vini, zot dir, "Ok, li trouv mwa, mo ena priorite." Zot sipoze konn sa. Me eski zot sir, sir, sir ki sa dimoun la inn get zot bien? Donk, c'est du defensive driving e se dan laprevansion. Dan plas mo tant mo sans, eski linn trouv mwa, pa linn trouv mwa, omwin mo fini pran mo trazektwar, pran mo bann aksion an fonksion de sa loto la ki pou sorti. Savedir mo pe vey li touzour, mo pe veye ki pe arive deryer mwa. Eski si sa loto la pe sorti, ki mo bizin ralanti sa transpor ki deryer mwa la pou fini trouv mem aksion ki mwa? Faites le tour touletan, zot bizin kone ki ena toutotour zot, comme on vient de dire au début. E la, mo pe dir enn loto lor enn lakrwaze, me li kapav ninport ki zafer ki zot kapav rankontre lor larout. Li kapav enn animal ki pou sot simin, enn sien eran, enn sa, enn tang, enn mangous, wi, sa existe. Ou alor, li kapav enn zafer ki pou arive direkteman koste ar zot. Encore une fois, on reste sur du situational awareness, de près ou de loin. Bon, fode pa zot viv dan laper ki tou pou ariv a ninport ki moman, mais il faut se rappeler que c'est une réalité. Et comme la sécurité routière, ça passe aussi par l'état de votre moto, seki zot kapav fer dernie ler, mwa, se seki mo fer kan mo arete toukout, mo chek de trwa ti zafer lor moto, vit vit, kouma mo pe ale la, e nou get enn kou. Zot pa bizin met anba koumsa, depi dibout zot kapav trouv sa, me par exanp, la, mo kapav trouve ki mo de larou paret pa pe mank presion. Bon, ti kapav ena enn kou lao swa anba kot nou pa trouve, me la, si mo fini trouv 80% larou la, mo kone mo korek. Apre sa, koumsa la, si ti ena enn fit delwil ouswa enn fit coolant pou bann moter ki water cool, mo ti pou trouv li deswit. Ek osi, seki mo pe trouve, se si mo zwin fours, mo oil seal pa pe koule. Sirtou lor enn fours koumsa ki inverse, savedir delwil la lao, avek tib la anba, ek si sa zwin la ti koumans ale, e mo ti pou trouv labav la. Omwin zot kone, ah, mo bizin fer sa tre prosennman, ek zot kapav trouv zot amortiser deryer osi, si ti koumans koule. Ek tou seki mo fek dir, li pa pran boukou letan, hein. Vwala. Ek tou seki mo fek dir, li vo lapenn osi pou bann otomobilis. Souvan ki pe arive, dimoun dir, "Wi, me la mo pe roul lor sime nef, mo korek. Sa, mo'nn ariv dan lavil, dousman, dousman." Li, oh, les zones urbaines sont les plus dangereuses, beaucoup plus dangereuses que l'autoroute, kifer, parski ena boukou plis obstriksion posib. Anfin, mo espere zot inn aprann kiksoz dan sa lepizod la. A lasemenn prosenn e pran kol kol.